RVA a ngai u le naute, Misiangthote cih thulu nuai pan Misiangtho Augustine i tangthu hong hawmkhen ning. Misiangtho Augustine pen Misiangtho Monica i a tapa hi a, AD 354 kumin suak hi. A nu in ama ading thu ngetsak den mah taleh kum 17 a phak hunin Augustine in Carthage khua pai-in tua khua ah Pasian um lo pawlpi lawki sungah lut a, paktatna tawh gamta in ta khat nei hi. Kum 29 a phak ciangin Italy gamah pai-in tua lai pan Milan siadawpa ahi Misiangtho Ambrose thugen in a lungsim sukha hi. Nikhat a veng naupang khat lasak a za hi. Tua khit ciangin a gei-a om Lai Siangtho hongin Misiangtho Paul laikhak khat simkha hi. Tua in, Topa Jesu Khrist uh silh unla, na pumpi uh lunggulhna bangin gamta in om kei un. Rom a lian 13 a neu 14 cih kammal ahi hi. Hih kammal in Topa sungah a lungsim kikhelsak hi. Kum 32 a phak hun, AD 387 kum, Paska pansik nizanin Misiangtho Ambrose tung pan tuisawpna sang hi. Tua hun pan kipan a nuntakna Pasian sungah ap dingin khensat hi. Ama at laibu khat ah, nidang lai pek pan bek hi lo, a tawntungin a hoih den ka Topa aw, hun tampi a kheng khit ciangin kong it pan hi, ci-in gelh hi. AD 395 kumin Hippo siadaw dingin teelna ngah a, amah le amah a hoih pen tuucingin hitaleh, laigelh siam khatin hitaleh teci lakkhia hi. Amah in siampi kipawlna phuanin nungak siangthote ading thukhunte atsak hi. Thuzuite kiangah, note adingin kei in siadaw khat ka hi hi. Ahi zongin note tawh a kibangin ci leng, kei in thuzui mi khat ka hi hi, ci-in gen hi. Khatvei Tothum Pasian thu a lungngaih laitak, tuipi sunga tuite sehnel tungah dumno khat bawlin tua sungah a sungsuk a lamdang mahmah naupang khat a mu hi. Augustine in tua naupang kiangah, na na hih piang thei lo hi, ci-in a gen ciangin naupang no in ama kiangah, na lungsim ngaihsutna tawh Pasian hihna tel ding sangin gun sunga tuite dum sungah koih leng baihzaw lai ding hi, ci-in dawng kik hi. AD 410 kum Roma Emperor a kiat ciangin Augustine in Pasian gam cih thulu tawh laibu khat bawl a, Roma Emperor a kiatna in Khristian thuzuite mawhna hang hi loin, ama mawhna hangin Pasian in mawhna dan a pia hi, ci-in tua laibu sungah gelh hi. Ama kum 75 a phak hunin Augustine in Algeria gamah si hi. Misiangtho Augustine aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.